Menawi tiyang sabah kalipun sampun usia lanjut. Yuswanipun 70, 80. Saking tesih wonten nggih, ingkang yuswa 8 sandosa nggih. Tesih wonten niku berarti masyaallah sampun ajus, usianipun sampun lanjut sangat. Kekalihipun tesih wonten ngantos lanjut au ahaduma au kilahuma, ataupun salah satu dari keduanya. Ahaduma, satu dari keduanya, ataupun kilahuma, ataupun kedua orang tua masih ada sampai usia lanjut. Itu zaman kita sebagai yang mengasuh orang tua, kalau seandainya orang tua lanjut sampai usianya, ya kita sungguh-sungguh sebagaimana kamar bayi bisa kita air lajengipun. Nah pun sepuasana kita tetap bersabar. Terus lajengipun fala taqul lahuma uffi wala tanharhuma. Fala taqul lahuma uff. Janganlah kalian mengatakan kepada kedua orang tua kata-kata ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya wad din. Wassalatu wassalamu ala khairil khalqihil amin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. Ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsanan. Imma yablughanna 'indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Waruya an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ridallahi fi ridal walidain wa sukhtullahi fi sukhtil walidain. Rawahu Tirmidzi al-hadis atau kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral muslimin wa azimul mu'minin rahimakumullah. Ingkang terhormat Ketua Pimpinan Cabang Muhammadiyah Gerabak Bapak Haji Nuryadi, ingkang kita hormati Ketua Takmir Masjid Al-Ikhlas Harjo Binamun Bapak Haji Darmo, ingkang kita hormati sedaya pengurus Pimpinan Cabang Muhammadiyah Gerabak, ugi sedaya pengurus cabang Aisyah Gerabak, sumrambah datang sedaya jamaah bapak-bapak ibu-ibu rahimahullah. Sepisan monggo tansah kita ngaturaken raos puja puji syukur kita ingkang sadeleng Allah Subhanahu wa taala. Ing atase nikmatipun Gusti Allah datang kita sedaya ingkang banget kadahipun utaminipun nikmat iman sinareng Islam. Kesarengan kita ikrar kanthi kalimatul hamdalah alhamdulillahi rabbil alamin. Kaping kalihipun shalawat sinareng salam
Mugi tansah kunjuk katur datang junjungan kita, uswah hasanah kita, mustikaning jagat, panutaning umat Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang tansah kita dereki, kita panuti. Mugi-mugi kita sedaya saged dereki sunnahipun setiap dintenipun sekawan likur jam. Mugi-mugi ing samangke wonten akhirat kita sedaya dipun aku dening Kanjeng Nabi dados umatipun. Amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu jamaah rahimakumullah, alhamdulillah wonten Ahad kaping 3 pengawasan rutin wonten Masjid Al-Ikhlas Harjo Binangun punika. Matur. Senajan to wau awit sadèrèng subuh dening Gusti Allah sampun dipun paringi salah setunggalipun rahmat nggih menika grimis ingkang alit. Mugi-mugi jawah grimis punika dados manfaat dhateng kita sedaya, nafi'un wala mudhar. Jawah ingkang paring manfaat tetanduran sami syukur sedaya ingkang gadah sabin tinggal panen seperti tandan pada. Mugi-mugi tanaman sanesipun diparingi subur dening Gusti Allah berkah saking toya jawah punika. Mboten ngantos beto banjir. Teng daerah kula teng Krandekan mriku nggih pun sendalun nutup jawah napa mulih deres pun siap-siap begadang. Kira ujuk-ujuk banjir. Masya Allah, pun siaga setunggal nih. Tahajudipun dalu-dalu jam 12 pun siap-siap. Penjono nggih sami kok, boten tupi. Tapi alhamdulillah dening Gusti Allah senajan tah kala wingi pinten-pinten niku nggih jawah terus. Boten batos agen, alhamdulillah boten ngantos banjir. Ditambah melih pecah listrik. Sanggup banyu niku awet jam kali dalu atau jam kali siang. Masya Allah, nutup jalan listrik. Pramila jamaah Allah, mudah-mudahan jawab punika mboten ngantos sebagian mungkin teng keluarga niki ngantos wit-witan sami ambruk nggih. Sami rungkat nggih wonten pacor. Omah-omah sami kembrukan niku. Apa pepohonan-pepohonan. Mugi-mugi pun cekaplah ingkang kala wingi Nabi musibah pohon rungkat saat ini kita Gusti Allah dipun kantos dados rahmat. Mboten wonten ingkang ambruk-ambruk melih. Ingkang ambruk malesipun, ingkang ngadeg semangatipun. Tambah jawah tambah semangat niku jeneng. Merginipun langkung rekaos langkung ageng pahalanipun. Langkung rekaos langkung ageng pahalanipun. Mungkin nak nyaman terus, enak terus, ini nggih berpahala. Tapi pahala ini pun mboten sekathah nak kita rekaos. Nak pas Jawa teng masjid pripun? Nggih mantolan, nggih ngagem payu, nggih pokoknya pun dan lain sebagainya. Kadang kala mungkin beto-beto baju gantos. Semakin rekaos perjuangan agami, semakin tinggi derajat, semakin kathah pahala. Nggih, jamaah kami mulia, pesanan saking panitia pengawasan enjing punika kita mutalaah tadabbur bab birrul walidain. Birru niku berbakti walidain dateng tiyang sepah kekalih. Tiyang sepah kekalih kita wabil khusus ingkang sampun berjuang. Hamalat ummuhu wahnan ala wahni. Wabil khusus ibunda kita niku sampun beto kita ing dalem rahimipun wahnan ala wahnin, lemah dan bertambah lemah. Wa fisaluhu fi amain, dan masa memberikan ASI 2 tahun. Wabil khusus ibu kita, ibu 9 bulan mengandung, kemudian melahirkan.
Wonten ingkang damel komentar, tetapi seorang ayah memikirkan anaknya itu bukan hanya sekedar 9 bulan. Angin seumur hidup sampai nanti waktu pernikahan. Batas rezeki, batas nafkah, menyiapkan pendidikan anak sampai nanti pernikahan sampai dilepas. Kadang-kala sampai nikah mawon tesih nggih tiang sepah niku jamaah. Tesih memikirkan beli. Enten simbok niku sithik-sithik tombok nggih niku simbok. Masyaallah. Perjuangannya pun yang sepah mboten kendhat-kendhat jamaah. Menawi kita telaah wonten ayat Al-Qur'an sareng hadis. Niku kula wau teng perjalanan kita kula kali memikirkan materi kali mentadaburi. Kali pikantuk ilham jamaah. Dados antaranipun bulan Rajab. Bulan Rajab niku ing dalem bulan Rajab wonten dawuhipun Gusti Allah inggih menika dawuh salat. Teras dawuh salat niku dening Gusti Allah damel hadiah umat Islam niku ing dalem surat Al-Isra, peristiwa Isra Mi'raj niku ing dalem surat Al-Isra. Teras dawuhipun Gusti Allah supados kita niki baktos berbakti kepada kedua orang tua niku nggih ing dalem surat Isra. Ayat kaping 23 sareng 24. Ingkang sampun kita kutip wonten awal mukadimah. Niku ibarat segitiga nggih, satu makna antaranipun bulan Rajab, Isra Mi'raj sareng birrul walidain. Niku Qur'anipun kados niku jemaah. Terus mengke hadisipun nggih sami. Hadisipun saking Abdullah bin Mas'ud, Ibnu Mas'ud. Niku Ibnu Mas'ud meriwayatkan setunggal dinten sahabat niki bertanya kepada Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ayyul a'mali afdal?" Kanjeng Nabi, amalan napa ingkang paling utama? Nabi menjawab 3 amalan berurutan. As-shalatu ala waqtiha, birrul walidaini, al-jihadu fi sabilillah. Wonten korelasi kaitan erat antaranipun sholat kalian birrul walidain. Sehingga mengandung hikmah menawi seseorang itu rajin sholat, fa insyaallah piyambakipun badhe bakal birrul walidain. Pasti orang tersebut akan berbakti kepada orang tuanya. Dan kalau dibalik, orang yang rajin berbakti kepada orang tua, pasti anak tersebut akan rajin mengerjakan sholat. Baik, setunggal nih. Gusti Allah dawuh ing dalam surat Al-Isra ayat kaping 12. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Wa qada lan Gusti Allah sampun netepaken, sampun paring qada, sampun netepaken. Katakanipun Gusti Allah niku mboten bakal berubah. Kalimatipun teng Quran niku kula pikantuk enten kalimat kalih ingkang badhe setunggal makna. Enten lafaz wala tajida li sunnatillahi tabdila. Enten lafaz wala tajida li sunnatillahi tahwila. Dikanipun sani Darul Arqam. Kalimat lan niku harfu nafyin wa nasbin listiqbalil abad. An lan idan kai niki saking huruf-huruf nawasib. Sanesipun tesih kathah. Ingkang paling terkenal enten sekawan an lan idan kai. Menawi kata kerja utawi fiil saderengipun fiil terdahului oleh huruf-huruf amil nawasib niki niku bakal fiil niku saged harakatipun fathah. Saged riba doroba ribu aslinipun nasara yang suruh. Sedaya fiil aslinipun hakikatipun ingkang fiil mudhari harakatipun pinggingipun dhamma sedaya. Angin
dereng fi'il onten huruf-huruf nawasid, maka fi'il mudhari akan berubah harakat menjadi nasab utawi fathah. Lah niki sami walan tajida, maka sekali-kali engkau tidak akan pernah mendapatkan li sunnatillahi tabdila. Bagi sunnahnya Allah Subhanahu wa taala pengganti. Tahwila, teng ayat sanesipun enten lafaz tahwila. Niku nyesane maranipun tahwila tabdila. Niku gegantos. Terus kedatanganipun Gusti Allah ingkang sampun kita ganti. Kita nyembah Gusti Allah, mengesahkan Gusti Allah. Niku tidak tergantikan dengan yang lain. Amalan ingkang paling utami kita beriman dhateng Gusti Allah. Dan amalan yang terburuk niku asalipun syirik, mensyarikatkan Gusti Allah. Allah ta'budu illa iya. Janganlah kita mengesahkan, menghambakan diri kecuali hanya kepada Allah. Kita senes abdud dunia, senes kawulanipun dunya, senes abdud dinar, senes kawulanipun harta benda, senes abdul nisa, bukan hamba wanita nggih sanes. Nopo abdu darajat, hamba pangkat dan jabatan, tidak. Angin kita abdullah, kawulanipun Gusti. Ras sapunipun Gusti Allah dawuh mengesahkan kita dhateng Gusti Allah. Perintah untuk beriman kepada Allah Subhanahu wa taala ba'da niku wonten dawuhipun Gusti wabil walidaini ihsana. Dan hendaklah engkau kepada kedua orang tua, ayah maupun ibu, umi maupun abi, maupun umi, bapak maupun ibu. Monggo bahasanipun badhe bahasa Indonesia, bahasa Jawi, bahasa Arab nggih kene. Paling pokok kita tetap birrul walidain. Tidak hanya sekedar apa abi umi, tapi keseharian tidak menunjukkan taat kepada orang tua. Mboten. Langkung sae mbok biung tapi apa? Hari-hari taat datang tiang sepuh. Niku langkung utami timbang bahasanipun sampun Arab, abi umi. Tapi ketika diperintah orang tua tidak menjalankan, dipanggil orang tua tidak datang. Iku jawabannya, nggih. Wabil walidaini ihsan. Kepada kedua orang tua senantiasa taat. Kecuali boten taat niku ing dalem kemaksiatan. La ta'ata li makhluqin fi maksiatin khaliq. Mboten wonten istilah taat dhateng makhluk, dhateng maksiat dhateng Gusti Allah mboten. Nek tiyang sepah ngajak maksiat, ayo. Pun Indomaret bisa dipun ikut gantung kalau iki. Mboten kenging. Tidak boleh mengikuti orang tua ikut dalam kemaksiatan. Segala bentuk kemaksiatan. Mboten sholat, napa mencuri, napa berbohong, kita tidak mengikuti orang tua. Hanya di saat orang tua memerintahkan untuk ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Mas, di masjid bisa dipun nggih. Nah, yang sepahipun rajin ke masjid insyaallah kang putra niki langsung manut indah wonten masjid. Tapi nak Mas, ning masjid jamaah. Niki bapak ibu tesih santai-santai teng dalem. Minta kopi kali dolanan HP misalnya buat jamaah di masjid. Nah bapak mohon bukan jamaah misalnya buat. Nah ini kan berat ya. Terus kita sebagai tiang sawan mencontohkan kepada putra putri kita, anak-anak kita. Nah, kalau kita memerintahkan untuk sesuatu hal soal berjamaah misalnya, kita berangkat, anak kita ajak juga untuk berangkat. Insya Allah namanya. Senajan to ngapunten jamaah Allah, tiyang sepah sekali misalipun enten salah setunggal napa kali-kali niku dereng Islam. Kita nggih tasik birrul walidain. Masih kita berbakti kepada kedua orang tua kita.
meskipun mereka belum masuk Islam. Ya dengan harapan mudah-mudahan suatu saat kalau belum masuk Islam, Allah jadikan orang tua tersebut pun akan masuk Islam. Rumin nggih sami, para sahabat niku mboten enang-enang terus-terusan nggih. Menawi putranipun ingkang mlebet Islam rumiyin tetep ndongaaken dhateng tiyang sekakalihipun mlebet Islam. Abu Jahal jamanipun seberapa jahatnya kepada Islam. Tapi siapa sangka Abu Jahal itu memiliki putra asmanipun Ikrimah. Ikrimah bin Abu Jahal. Ikrimah putra Abu Jahal. Tatkala perang Badar, Ikrimah masih membela ayahnya, membela Abu Jahal. Niku enten lari kali asmanipun saged Mu'ad saged Ma'ad. Kalih-kalih Ma'ad, kalih-kalih pun Ma'ad. Ma'ad bin Amr bin Jamuh. Kalih Ma'ad bin Afra. Niku sadereng menyerang Abu Jahal. Niku piyambake teng kanan kiri sisi Abdurrahman bin Auf. Punten Abdurrahman bin Auf ini tersebat suku ngeten. Wah, seandainya dua orang di samping kanan kiri saya ini pendekar-pendekar gagah perkasa, niscaya saya akan aman. Niku Abdurrahman bin Auf sampun berprasangka seperti itu. Tapi langsung dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala lewat dua anak yang di samping Abdurrahman bin Auf. Ma'ad bin Amr bin Jamuh. Niku Pak. Ma'ad bin Amr bin Jamuh. Niku berarti enggak ada bapak asmanipun Amr bin Jamuh. Amr bin Jamuh niki lalaswat nggih piyambakipun Syahid ugi. Niku piyambakipun nggadhahi unta dimakamkan nang teng Badar napa teng Uhud. Niku saking dalemipun sampun donga rumiyin Allahumma la tarudani ila ahli. Ya Allah, jangan engkau kembalikan diriku kepada keluarga. Niku Amr bin Jamuh. Yang supaya pun luar biasa ndonga sak dereng jihad. Lara Syahid Pak. Syahid niku untanipun mboten purun langsung mulai. Sak dereng dimakamkan di situ Amr bin Jamuh. Ternyata memang Masya Allah. Lah Amr bin Jamuh ngadahi putra. Niku Ma'ad bin Amr bin Jamuh. Ma'ad ngendika dari Abdurrahman bin Auf, Abdurrahman, wahai bapak, apakah bapak tahu yang namanya Abu Jahal? Kaget Abdurrahman. Nah ada apa dengan Abu Jahal? Saya dengar Abu Jahal itu yang suka memusuhi Nabi, yang suka menghina Islam. Hari itu saya ingin membuat dia mati. Saya yang Syahid atau dia yang mati. Masya Allah, Abdurrahman kaget. Sebegini kan pemuda-pemuda Islam. Padahal Bapak Ibu, zaman mukmin awal-awal jihad itu rata-rata usia pemuda niku di kisaran 10 sampai 15 tahun. Dari wonten gangsal 12 tahun. Berarti usia SD, usia SMP. Niku semangat jihadipun, Masya Allah. Kados pendekar-pendekar saat ini. Maka ditunjukkan oleh siapa? Abdurrahman. Mas, itu yang sedang mengatur barisan naik kuda itu namanya Abu Jahal. Langsung Bapak Ibu, niku pun pirsa niku Abu Jahal langsung menguruskan pedang berlari menghadapi Abu Jahal. Pinter niku Pak. Mu'ad langsung menebas kakinya kuda, yang Mu'ad satu lagi menebas kakinya Abu Jahal. Abu Jahal jatuh, belum terbunuh. Baru saat itu Abu Jahal mau dipengaruhi oleh Abdullah bin Mas'ud. Saking sombongnya Abu Jahal. Kalau pernah ditentang keterangan tentang pengawasan, tribun, saking sombong Abu Jahal, wahai bin Mas'ud, kalau ingin memenggal saya jangan dipenggal di leher, penggalah sebelah sini di dada saya. Niku mau menemui aja masih sombong niku Pak. Lah niku tatkala Mu'ad niku menyerang Abu Jahal, pripun? Ikrimah, saat itu Ikrimah masih belum masuk Islam. Niku menebas tangan salah satu nak mboten yang kanan apa yang kiri. Nggih. Terus pripun? Tesih gantung niki Pak. Terus Mu'ad niku sak sampunipun Abu Jahal mati.
Niki muat berjuang seharian di perang Badar niku dengan satu tangan saja. Terus piyambakipun merasa tangan yang satunya lagi yang tadi ditebas oleh Ikrimah itu mengganggu. Mboten cukup pripun Pak, dipun tarik, dibuanglah tangan itu. Ini perjuangan pun sahabat. Oh. Niki Ma'an bin Amr bin Jam. Masih pemuda-pemuda. Ini kok sakit putranipun niku berjuang kados niku. Lah nggih, tiyang sepahipun wau Amr bin Jam nggih sami donganipun. Nak pun mangkat jihad pun kondur melih. Mboten kondur melih. Kondur hanya tinggal nama. Lah terus Jamar Rahimahullah siapa sang nggih wau Ikrimah ingkang nebas tiku tanganipun Mu'ad. Di akhir penghujung hayat saderengipun piyambakipun lari saking Madinah tatkala waktu itu. Lari pun dugi pesisir pantai dikejar, wahai Ikrimah bin Abu Jahal, mau kemana engkau? Saya mau lari dari Muhammad, mau dari Islam, mau lari dari la ilaha illallah. Oh tidak bisa. Hari ini justru engkau didatangi dengan la ilaha illallah. Islam datang kepadamu Ikrimah hari ini. Masya Allah. Niku jamaah Ikrimah berislam. Terus pripun? Dados ulama. Subhanallah. Dados ulama di zamannya. Sakit kita bayangkan ya. Putranya musuh Islam Abu Jahal bisa menjadi seorang ulama. Niku Ikrimah. Masya Allah. Itulah sejarah. Terus konten korelasi kesinambungan antara orang tua dengan anak. Nah orang tua yang sepahipun semangat sangat, insya Allah niki berimbas kepada putra putrinya. Begitu juga doa kesolehan seorang anak pun akan memberikan dampak yang positif yang baik untuk kedua orang tuanya. Terus kita lanjutkan ayat ini. Imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma, seandainya nanti disampai usia yang sepuh, usia yang lanjut, bonusipun sampun kathah. Kanjeng Nabi kan yuswa swidak 3 tahun. Nah bonus pun kathah, nak sampun sing swidak 3 nggih ngendikanipun Pak Jumari Magelang nggih. Supaya tidak kualat kalau ditanya umur, pinten Pak umur 60 gitu. Berapa umurnya? 62 gitu. Itu pengisah. Bapak-bapak ini berapa umurnya? Padahal ya pun 70. Nah ditanya berapa umurnya? 60. Mboten berbohong dikanipun hawatos kualat. Kanjeng Nabi mawon iswanipun swidak 3. Faktanipun nggih 70 seperti ketika dia pun Pak Ustaz Jumari kata sendiri. Pak Jumari Magelang nggih. Niku jamaah. Lah, menawi tiyang sebah kalipun sampun usia lanjut. Yuswanipun 70, 80. Saking tesih wonten nggih, ingkang yuswa 8 sandosa nggih tesih wonten niku berarti masyaallah sampun ajus. Usianipun sampun lanjut sangat. Kekalihipun tesih wonten ngantos lanjut au ahaduma au kilahuma, ataupun salah satu dari keduanya. Ahaduma satu dari keduanya ataupun kilahuma, ataupun kedua orang tua masih ada sampai usia lanjut. Terus siklus perjalanan hidup kita apa Bu? Dari bayi, anak-anak remaja ke dewasa kemudian orang tua, maka siklusnya kan kembali lagi seperti anak-anak lagi. Seperti nggih, dikados niku nggih, kawula nggih kadang kados niku. Mana sudah memasuki usia matang puncak lagi menurun lagi. Terus menyikapi seperti itu kita kepada orang tua yang lanjut usianya nih. Misalnya pun kok mau kok belum dicukupi makan sih, misalnya. Kok belum diambilkan makanan padahal sudah makan. Nah, aku rumah padahal lebih bawah dahar. Menyewa dahar ngedenganipun derek dahar. Nah, seperti itu. Terkena pikun ataupun apa ya. Nah, itu cuma kita
sebagai yang mengasuh orang tua, kalau seandainya orang tua lanjut sampai usianya, ya kita sungguh-sungguh. Sebagaimana kamar bayani sekira ini kita air lajengipun. Nah pun sangat tetap kita bersabar. Itu nih. Nah kula berarti niki ngalami setunggal. Ngalami setunggal wong ibu pun wonten. Ibu pun wonten sakniki bapak tesih anu senajan nyambung melih nggih. Nyambung melih nggih tetep kita sebagai putra nggih kedah berbakti kepada kedua yang sepupu. Terus lajengipun fala taqul lahuma uffi wala tanharhuma. Fala taqul lahuma Janganlah kalian mengatakan kepada kedua orang tua kata-kata alah. Mas, kembas ke pulsa, alah. Kembas ke berabang, alah. Ini kebetulan. Usahakan, Masya Allah langsung samikna wa atokna. Tatkala mendengarkan permintaan orang tua ingin apa, langsung kita berangkat makan. Ini pengen apa kata sini mungkin Jawa-Jawa pengen bakso ke Ketawang. Mas, bakso ke Ketawang. Wah, itu berangkat. Tempatnya yang tembasi bakso mboten sekedar bungkus tok. Kita gitu, Mas. Mboten kok malah kita tembas bakso tiang sepah. Namun kenging, wah sedep banget ampuni bakso. Mboten mau bakso lah niki kan mboten kenging. Tetap beli bakso dua bungkus. Dilebihkan, masak dilebihkan. Beli-beli dilebihkan untuk orang tua. Kalingan pas zaman kalau alit niku, cilik niku bapak ibu, ibu niku nak masak mesti nambahi lawon, nambahi lawon. Lah betul si bahku lo tas wonten niku hampir mungkin pinten sonten sepisan niku tengene simbah nggih maringi sayur, nggih maringi napa-napa nggih nyentuh saya dan lain sebagainya. Membawakan masakan. Betul-betul ibu almarhumah malam memang berbakti datang tiang sepuh ibu mboten kendar-kendar. Itu jangan. Tidak mengatakan kata Lalu ini dipahami dados kias berarti nggih. Kias napa maces niku asmane. Niku kalimat niku ampun dipahami ngeten. Nak tafsir ingkang salah kan memahami di Quran kan tidak diperbolehkannya kata Kalau yang lain boleh misalnya nggih mboten. Ketika memahami di Quran kata-kata saja kepada orang tua mboten kenging. Napa melih kok melebihi kata-kata kondisi paniku pun pinten kata mawon. Mungkin mawon sesuai. Kadang Masya Allah kadang kita kadang tiang sepuh niku insya Allah menawi Allah dalam niku sampun hari-hari ngagem kromo inggil nggih. Mungkin insya Allah tiap dintenipun kita nih kali tiang sepuh ngagem kromo inggil. Tapi mungkin saat ini zamanipun pun mulai modern nih. Hari-hari pun bahasa Indonesia. Kalau Robert Pak Jabat Alit, dia mendengar bahasa ini kok asing. Kok ya bang Jakarta wae. Tiap hari nggak ke bahasa Indonesia. Padahal ini Jawa saat ini pun kenyataan Bapak Ibu. Pun Jawa ini pun kata Jakarta pun bahasa ini pun. Jadi mirip Jakarta. Tiap-tiap itu boten tengkuton. Nama mulai teng desa. Nama mulai tengkuton. Teng desa orang pun nggak bahasa Indonesia. Lah hari-hari pun, lah pripun nak ngagem bahasa Jawa misalnya pun. Nah, mboten krama injil kok katosipun pripun, mboten sekeca niki nggih. Mboten sekeca talingan. Berarti kan ngagem bahasa Indonesia nggih, ngagem bahasa Indonesia. Iku jawaban. Berkata-kata saja tidak boleh, apalagi berkata-kata yang lain. Memang untuk Masya Allah. Larangan ini Bapak Ibu, niku wonten Al-Qur'an. Berarti betul-betul agung sangat. Menawi baktos datang tiang semakalipun pahalanya luar biasa kata barokah. Karena setunggal hadis yang riwayat Anas bin Malik. Nabi dawuh, man ahabba ayyumaddalahu fi umrihi. Sinten tiyang ingkang badhe dipun panjangaken yuswanipun. Dipanjangkan yuswa. Mungkin sagedipun maknai
jatahipun misalnya 50 tapi di Gusti Allah saged swidak ngeten. Napa senajan toh umuripun pendek tapi kebaikanipun dikenang dalam masa yang lama kaya kados niku nggih saged. Dipun panjangkeun yuswanipun. Wa an sampun dipanjangkeun terus dipun luasaken wa ayu besatolahu fi rizki. Rizkinipun dipun luasaken, dipun jumbaraken. Diparingi yuswa ingkang panjang, dipun jumbaraken rizkinipun. Fal yabirra walidayhi. Ini kuncinipun hendaklah seseorang itu berbakti kepada kedua orang tua. Baktos datang yang sepah kekalih. Panjang yuswa berkah rizki. Ini kenyataan Bapak Ibu. Sampun kathah kisah-kisah ingkang yang sepahipun yang mbakipun baktos datang yang sepah kekalihipun nyatanya pun nggih pados pidalmalan gampil. Terus pados jodoh nggih gampil. Nggih pangapunten kadang-kala pripun nggih. Niku teng kenyataan nggih kula mengalami tiyang sepah. Ustaz, saya minta dicarikan jodoh seperti itu. Tapi mungkin karena orang tua terlalu mengatur anak gitu, masalah jodoh pun tidak diatur oleh orang tua, sehingga pun kula paringi ini Bu gambarannya calon menantu ibu yang ini bagaimana. Niku nggih pun levelnya kata sing pun level tinggi gitu. Tapi kok betul cocok niku, dereng cocok. Mau saat ini kok saya rasanya tidak cocok, waduh repot tak kados niku. Niku. Biasanya pun ya tiang sepah namun mengarahkan membimbing, tapi kalau sampai pripun ikut campur tangan kepada anak, ya kita hanya mengarahkan gitu. Biarlah anak yang memilih. Seandainya anak luas cocok, ya kita pun dukung gitu. Ya, insyaallah. Nyatanya pun gitu. Ini Bapak Ibu, dua kejadian yang sama, yang satu manut gampang gitu, berarti pun berhasil itu pernikahan pun gitu. Alhamdulillah. Ingat setunggal melih, wah terlalu ikut campur gitu, malah dereng berjalan gitu. Nah terus hikmah saking niku mengarahkan, tetap mengarahkan, membimbing, tetapi kita berikan kepada anak dipersilahkan. Pak Iso niku gampil. Ya. Mencari pekerjaan, patos pidamelan, mencari jodoh, teras, seluruh hal-hal napa kemawon dalam kehidupan nggih. Pak insyaallah dipun gampilaken dening Gusti Allah. Terus datang tiang sepah kekalih. Teras jamaah wala tanaharhuma wa qul lahumā qawlan karīmā. Dan hendaklah engkau jangan membentak. Jangan membentak, jangan berkata kasar. Senajan pangapunten kirang nggih misalipun lanjut usia napa to Mas? Apa to Mas ini perlu mengulang-ulang nggih misalipun nggih kita dengan yang halus. Kalau masih belum mendengar nggih pripun tak betul kok dibentak-bentak banget nggih. Sakit hati orang tua takutnya seperti jawaban dengan perkataan yang halus. Napa dipun serat nama kali kan HP nomor-nomor iki. Iku serat niki Pak niki Bu gitu. Kan kalau nggih kadang menangi nggih mboten sengaja nang Mas mireng ya Allah. Niki wonten lari putra kok kalian tiang supahipun berkata-kata melonjak, suaranya melebihi suara orang tuanya gitu. Terus ada yang berkomentar nyata, mbok menawi anu Pak. Zaman dulu ketika masih anak-anak, orang tua saat itu mendidik anaknya juga dengan cara membentak-bentak, dengan berkata kasar, berkata keras-keras ngeten nggih. Terus timbal balik mbok menawi. Kalau Allah yang Pak tadi keluar sahabat gitu. Itu ada yang berkomentar ataupun mengambil kesimpulan kados niku. Kalau masih kecil kok dididiknya dengan kata-kata yang kasar, dengan dikit-dikit dibentak-bentak, itu biasanya pun akan nggih sama. Malah kebalikannya zaman kecil seperti itu. Tapi satu sisi parenting sampeyan nggih sami. Tidak cukup seorang orang tua itu mboten cekap, datang anak itu halus terus kirang cekap. Kadang-kadang nggih perlu diberikan nggih leres, kadang-kadang nggih perlu kenceng gitu. Mungkin halus terus seolah-olah dimanja. Nah, mungkin apun dimanja sejak kecil, kehidupannya pun manja. Dereng pati rekaos, mungkin rekaos sekedhik kangenan.
aurat ngeten nggih. Aurat anggenipun nglampahi gesang punika. Terus pun kita biasakan awit-alit nggih kadang dimanja, kadang diajak rekaos, mujahadah. Ya selang-seling lah sesuai dengan kondisi kados niku. Terus mungkin pun mengalami kehidupan hakiki tiang sepuh pun boten wonten sampun siap menghadapi kehidupan. Kan biasanipun nggih namun tenan tesih alit dimanja sangat apa-apa yang disuwun diberikan. Nah, mulai nak pas hajatan. Pas wonten hajatan undangan apa-apa jajanan kathah sangat iku sepanjang jalan jajanan sedaya. Nyuwun dolanan iki diparingi. Nyuwun dolanan iki diparingi. Nak mboten diparingi nangis bukan guling-guling. Wah, ini perlu di rumah perlu kita berikan tarhiban niku jamaah Bapak Ibu ki. Mbak, Mas, nanti nak ikut kondangan, ampun nyuwun apa-apa nggih misalipun. Ya lak yo nggih segede lak jajan nggih misalipun pop es apa-apa nggih. Nggih mboten jajan murni-murni sangat. Terus mungkin dirayu, pun mengke ibu dipun tebasaken online mawon gitu. Kok Pak Musa pengalaman gitu. Ya niku nggih kadang-kala nggih niku wae niku kan dari di online misalipun. Lagi kata niku kita ngomong lari-lari kita. Tidak setiap permintaan diberikan. Kalau tidak diberikan sambil nangis, sambil ninggi ini, berarti tidak diberikan arahan. Kan biasanya pun putra putri kita mungkin nonton tamu kan mulai alaman gitu Bapak Ibu. Nedotan alaman, nyuniki, nyuniku, kita sih nonton tamu padahal kita diberikan arahan. Mas, Mbak, nanti nak ada tamu, tolong ya begini, jangan malah aleman, nedotan dan sebagainya. Nggih, niku ayat 33. Lajengipun teng ayat sekawan likur wahfid lahuma janahad dzulli. Wahfid lahuma. Jamaah bahasanipun teng Quran mboten teng niki mawon ayat niku nggih. Enten ayat-ayat ingkang sanesipun membahasakan bahasa tawadhu. Niku wahfid janahaka limarit tabaka minal mukminin. Janah niku nak mana bahasanipun mananipun suwiwi. Kados manten niku brunika enten suwiwinipun. Kados secara maknanipun ndalah engko bertawadhu nggih. Bertawadhu niku merendahkan diri. Merendahkan diri mboten kok minder nggih. Tapi kita tawadhu merendahkan diri di hadapan kedua orang tua. Memanggil dengan panggilan ayah, ibu, bapak ngeten nggih. Mboten nggih memanggil orang tua langsung dengan namanya. Itu kayak gini. Tidak boleh langsung dengan namanya. Dan panggilan yang baik. Mentawadukkan diri di depan orang tua. Mengakui itulah orang tua kita. Walaupun gimana pun wujudnya, setelah perantauan dangu misalnya pun kembali ke kampung mau tidak mau, itulah orang tua kita jadikan yang terbaik. Mboten kados kita ingkang wonten Sumatera Barat nggih, marin kundang berangkat dari keluarga yang tidak punya apa-apa. Sampun teng perantauan sampun jaya, pulang-pulang tidak mengakui ibunya. Niku dikutuk menjadi batu. Oh, alam niku cerita wae lulus apa mboten. Tapi ketika dipun tiyang Pariaman, tiyang Padang niku enten watu. Ingkang tasik sujud. Ini paling kundang niku. Tapi Allah alam niku cerita lain. Tapi nggih kita pada hikmah itulah kalau anak durhaka ya itu. Terus salah setunggalipun Allah itu langsung memberikan cash di dunia. Itu menawi wonten ingkang ngomong anak yang berdurhaka kepada kedua orang tua. Niku biasanya anak orang tua tersakit niku langsung, sing Gusti Allah niku langsung juga wujudipun pun napa. Ini kados maling pun. Maling niku langsung niku dikutuk kados wae. Senajan niku boten leres tapi itu cerita rakyat bisa kita ambil hikmahnya seperti itu. Dan kisah-kisah yang lain nih kata. Wasfid lahuma janahul minar rahmah wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Dan kata-kata engkau yang mana kita ndonga dhateng Gusti Allah Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Kama rabbayani shaghira enten yang mulai
kama Robaya Nasogiro, kama Robahu Nasigoro, itu bisa. Namun ini pun katanya bisa. Ya Allah, ampunilah kedua orang tuaku. Rabbil firli wali warhamhuma. Ya Allah, rahmatilah, berikanlah kasih sayang kepada keduanya ya Allah. Kama Robayani, seperti halnya mereka telah mengasihi, menyayangi di waktu kecil. Nalipun alit, masya Allah, buatan kitanan nih, buatan kitanan yang sumpah sayang datang gitu. Niku nak teng gambar-gambar sosial media niku, kados iku nak saniki penjara nih, niku nak rugen nggak menawi iki. Kalih tandur, kalih matun, direpon rewangi gendong. Niku nak teng gambar-gambar iki teng HP kok, masya Allah terus terenyuh sangat. Kalih repek dipun rewangi gendong. Kali masak nggih ya, tiap dinten nggih masak ya ugi gendong niku Bapak. Pun niku di sana. Boten katen. Nah, Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, rumiyin para sahabat niku mendidik putra-putrinipun awet alit niku dalam keadaan luar biasa. Nalikanipun wayah siang niki tesih wayah siang nggih. Mersanipun wayah siang niku para sahabat nggih mendidik putra-putrinya siang. Ngantos-ngantos ingin nganggo wastang kitab. Niku sewaktu seorang bayi sedang diberi ASI oleh ibunya. Tatkala puasa pun Bu, niku dikurangi jatah ASInya gitu. Tatkala siang kados sampai seperti itu. Bersabarnya niku rekaosipun ngantos pripun sampai mengurangi jatah ASI untuk anak-anaknya. Ini dengan Masya Allah. Hari ini mungkin kita mungkin pada lebat waktunya berpuasa malah diberikan ASI full seperti itu. Nah ini dulu sahabiah itu kepada anak itu tatkala berpuasa sampai ASI pun dikurangi. Masya Allah. Nah ini kok tesih bayi Bapak Ibu dalam waktu masih kecil tesih bayi nopo mulai kok semakin ageng. Berarti tambah rekaos, tambah mujahadah, tambah nyaan tenanan. Anggenipun didik para putra-putri sahabat. Mangkanipun sahabat itu dados Masya Allah putra ingkang luar biasa, dados muadis, dados kode-kode ulama, dados pejuang. Lah mboten pejuang pripun tiyang supayapun didikipun sangat luar biasa. Para sahabat Bapak pun bisa mujahadahipun. Ngantos Bapak Ibu pangapunten. Ngantos nih di awal perjuangan Islam niku enten sahabat ingkang berangkat. Lalas nak mboten pas tasik mengandung napa pas sampun lahiran. Niku berangkat berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala. Lah karena tempat perjuangan niku dangu sangat Bapak Ibu. Dangu sangat. Niku mboten kondur pas sahabat niku kondur, niku kaget ya Bapak Ibu. Kok ada seorang pemuda yang bersama istri saya. Berduaan niku sahabat pun jengkel sangat ya, tidak mengira sinten niku. Cemburu, terus niku kesalahanipun, niku Bapak Ibu assalamualaikum waalaikumsalam langsung mlebet rumah. Niku anak pemuda itu kaget, loh kok ini ada orang berani sekali. Tiba-tiba salam langsung masuk rumah, siapa gerangan? Ibunya memberitahu anakku, itulah ayahmu yang telah berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala. Niki mboten kondur-kondur Bapak Ibu. Mboten kondur-kondur sahabat niki berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala, kondur-kondur putranipun sampun ageng. Ternyata Bapak Ibu, niki putranipun sahabat ingkang dipun kanton, dipun tinggalaken berjuang puluhan tahun. Sinten niku? Piyambakipun salah setunggal gurunipun Imamul Aqdam. Gurunipun Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah. Imam mujtahid mutlak madzhab Hanafi. Seperti kita bayangkan jamaah. Imam Abu Hanifah niku nggadahi guru, gurunipun ulama
sahabat putranipun sahabat ingkang dipun tinggal berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala. Dados ulama, dados gurunipun Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah dados mujtahid memberikan fatwa madzhab Hanafi seluruh dunia. Ingkang dari madzhab Hanafi daerah India, Pakistan, Sri Lanka, Malaysia menika. Boten saged kita bayangkan jemaah. Begitu berkahipun ibunipun, Masya Allah, berjuang sangat di putranipun, bapaknya pergi berjuang di Allah Subhanahu wa taala. Saged menelurkan guru-guru para imam mujtahid fatwa ataupun mujtahid mutlak. Tapi pangapunten buka asmanipun sahabat sinten. Tapi niku riwayatipun kados niku. Gurunipun Imam Abu Hanifah. Lah baik teras jamaah rahimakumullah. Niki nggih korelasinipun antaranipun bulan Rajab niku lebetipun wonten dawuh salat, hadiah salat nggih. Nah salat niku langsung Bapak Ibu hadiah salat datang Kanjeng Nabi di dalam bulan Rajab niki mboten kok malaikat Jibril datang ke bumi memberikan wahyu ya Muhammad ini ada perintah salat mboten, tapi dening Gusti Allah Nabi dipun angkat datang Sidratul Muntaha diberikan hiburan tasliyah yang wujudnya salat. Mboten sedih pripun Bapak Ibu. Tahun niku kita kenal asmanipun tahun Amul Husni, tahun kesedihan. Kanjeng Nabi dipun kantun sinten? Abu Thalib. Kanjeng Nabi dipun kantun Abu Thalib. Badhanipun niku Kanjeng Nabi dipun kantun garwanipun sinten? Siti Khadijah, Bunda Khadijah, Abu Thalib dipun bunuh dening Gusti Allah. Nabi betul-betul basyarun nggih. Sifat basine kan sedih sangat zaman mengko. Nah, Amul Husni tahun kesedihan. Dening Gusti Allah dipun paringi hiburan tasliyah ya Muhammad dipun mi'rataken. Pun paringi salat. Nah, bahasanipun Kanjeng Nabi niku mboten thalib. Mboten nyuwun datang Gusti hiburan mboten. Angin Kanjeng Nabi matlub yang diminta oleh Allah untuk diberikan tasliyah hiburan. Ya salat niku wae. Terus perintah salat. Para jamaah bakdo pun niku Kanjeng Nabi terus sewaktu Nabi beristrikan Khadijah, Nabi tidak menikah dengan yang lain. Terus Nabi menikah dengan Ibunda Aisyah, niku sak sapunipun Bunda Khadijah sampun boten wonten. Lah, niki melih ibu-ibu luar biasa niki. Bunda Aisyah niku dipun nikah Kanjeng Nabi teng Madinah nalikanipun usia 6 tahun. Usia 6 tahun terus alit mungkin. Teras bakdo niku 3 tahun kemudian nembe dipun boyong teng dalipun Kanjeng Nabi usia 9 tahun. Teng Madinah usia 9 tahun. Dan niku pun mendekati hijrah. Ngalami peristiwa hijrah teng Madinah. Nah, teras jamaah pinten tahun Bunda Aisyah sareng Nabi? Kanjeng Nabi wafat saat usia Bunda Aisyah niku yuswa 18 tahun. 18 tahun. Terus Masya Allah, usia 18 tahun ya. Usia 18 tahun Bapak Ibu Bunda Aisyah ditinggalkan oleh Rasulullah SAW. Boten kenging nggih asmanipun garwanipun Kanjeng Nabi kan bahasanipun ummahatul mukminin, ibu-ibuyipun kaum mukmin, kaum muslim, ibu-ibun tiang Islam. Nah ibu teng Quran kan boten kenging dipun nikah, gitu? Sama halnya wala tangkihu azwajahu. Niku nak teng juz 12 niku janganlah kalian wahai para sahabat itu menikahi istri-istri Nabi setelah Nabi wafat. Mboten kenging menikahi istri Nabi. Pembahasannya kenawan ummahatul mukminin, ibunya para kaum mukmin. Berarti kan kepada ibu tidak boleh dinikah, anak ibu tidak boleh dinikah, niki mahram. Nah, niku sami sahabat tidak boleh menikahi istri Nabi. Nah, jamaah usia 18 tahun Bunda Aisyah
9 tahun itu kan mau 9 tahun teng Madinah. Songo tambah songo 18 nggih. Berarti 9 tahun Bunda Aisyah dengan Kanjeng Nabi niku menghafalkan 2000 lebih hadis. Masya Allah, kalian hadis jemaah. 1 tahun kalian hadis. Berarti per tahun pinter hadis. 200 berarti pinter. 2000 bagi 9 lah ya, itu 20 bagi 9 200-an hadis jemaah. Setahun 200-an hadis. Setahun kali 12 bulan. Nah, 200 bagi 12 berarti soal tiap dinten niku hafal hadis berpuluh-puluh hadis tiap dinten niku jamaah. Luar biasa. Kita latihan nggih. Mangke kita ngapalkan hadis nggih. An-nadhafatu minal iman. Kula paling hafal niku hadis anak-anak niku. Tapi sekolah niku enten 17 niku paling hafal sangat tapi dinten setoran niku terus ingkang dipun puter. Hadis tentang rasa malu, fa innal haya minal iman. Niku sedaya niku masyaallah. Niku hadis pendek niku jamaah. Niki Bunda Aisyah 2000 hadis dipun hafal. Ngantos nggih. Nak wonten sahabat-sahabiah ingkang kesusahan menyelesaikan permasalahan, niku akan datang kepada Bunda Aisyah dan menanyakan, "Wahai Bunda Aisyah, ini ada permasalahan ini, apa solusinya?" Niku langsung Bunda Aisyah memberikan keterangan hadis solusinya. Iya jemaah. Kan tiap hari bersama Kanjeng Nabi. Pas boten giliranipun nggih tidak sampainya tetap rata-rata paling banyak di tempatnya Bunda Aisyah. Yang nempel di Masjid Nabawi. Dalemipun Kanjeng Nabi Pak. Dan teng mriku teng Masjid Nabawi niku wonten Ashabus Suffah. Teng Ashabus Suffah niku salah satunggalipun ingkang lenggah teng Abu Suffah niku enten Abu Hurairah. Abu Hurairah nggih sami niku meriwayatkan hadis. Langsung mengenai ribuan hadis mirip-mirip Ibunda Aisyah. Tiap hari bersama Nabi. Jadi yang paling betul-betul mengetahui keadaan Nabi. Nah, ini. Bahkan Ibunda Aisyah nanti ngendika, tatkala aku masih anak-anak, piyambakipun sampun menangi nuzulnya ayat, turunnya ayat. Piyambakipun ngendika dulu ketika masih anak-anak, saya masih anak-anak, telah turun ayat Al-Qur'an balis sa'atu ma'iduhum adha wa amr. Ini kita surat Al-Qamar nih. Surat Al-Qamar, Bismillahirrahmanirrahim. Niku maknanipun nih, nanti akan datang pada hari kiamat. Sungguh orang-orang yang tidak taat kepada Allah diberikan azab yang sangat pedih. Bahkan lebih baik lagi. Lah niku piambak tasik kehutan. Tatkala turun ayat balis sa'atu ma'iduhum adha wa amr, piyambakipun masih kanak-kanak. Masya Allah. Itu jamaah. Terus cerdas sangat nih Ibunda Aisyah. Putri ini pun Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala. Masya Allah. Kok cepet sangat nih jamaah? Pas 3 jam ya. 3 jam lagu. Ibaratnya ada 3 menit melih. Padahal ini Allah di situ dari kebahas nih. Beberapa hari yang dari ini pun bahas. Tapi mboten menapa jamaah semua. Oh sampun kita sampai akan ayat Al-Quran dan Al-Isra ayat 23 dan 24 nambah melih teng surat Luqman. Luqman bisa Bapak Ibu. Luqman enten terus Al-Ahqaf enten. Al-Ahqaf enten. Luqman enten. Teng Luqman itu ingkang sampun kita mau bahas wonten awal ugi. Nggih, wa fisaluhu fi amini anishkurli walidayya. Sudah sampai 2 tahun memberikan ASI, 9 bulan mengandung, maka hendaknya kita bersyukur kepada Allah, tambah berbakti kepada kedua orang tua kita. Jamaah rahimakumullah. Sanesipun melih niki ingkang kula singkat niku baktos dateng tiyang sumpah kekalih niku termasuk min awsati abwabil jannah. Enten tengah-tengah pintu surga. Tengah-tengah pintu surga niki akan didapatkan ketika seseorang anak ini berbakti kepada kedua orang tuanya.
Terus ingkang pungkasan onten salah sudawatin mustajabah. Enten 3 doa ingkang mustajab. Dakwatul maghlum sepisan niku donganipun tiyang ingkang didolimi. Kaping kalih dakwatul walidi liwaladihi, doa kedua orang tua untuk anaknya. Terus kita sebagai tiyang sepah kekalih kita ndonga Bapak Ibu, donga kita jawab mustajabah. Nggih. Datang putra putri kita. Kita hadisipun enten. Dakwatul musafir. Dan doanya orang-orang yang sedang melakukan perjalanan. Terus menawi hadis ingkota amaluhu idza mata ibnu adam ingkota amaluhu niku doa anak kepada kedua orang tua. Lah niki menawi teng lafaz niki hadis sing sanesipun niki yang kita kutip niku doa orang tua kepada anak. Terus hadisipun sampun komplit sedaya niku enten korelasi kesinambungan nggih. Donga tiyang sepuh mustajabah dhateng anak, donga anak ingkang saleh mustajabah kagem tiyang sepah kekalih kekalihipun. Pramila monggo Bapak Ibu jaman kula mugi-mugi nggih putra putri kita dening Gusti Allah dipun pilih dados pejuang kados putra putripun para sahabat ingkang alim, ingkang hafid Al-Qur'an, ingkang siap berjuang meneruskan perjuanganipun kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan mugi-mugi kita sedaya ing sak mungkin alam akhirat wonten surga alhaqna bihim dzurriyyatahum. Dipun kumpulaken melih kalian putra-putri kita sedaya. Ahli keluarga kita sedaya wonten Jannatul Firdaus, wonten surga Firdaus. Amin Allahumma amin. Nggih. Jaman masa sadereng medal kita untuk datang Bapak pembawa acara, Mbak menawi enten pertanyaan saking Bapak Ibu. Iya, Pak Haji. Assalamualaikum. Assalamualaikum Pak Ustaz. Saya hanya mohon untuk batas-batas pendidikan terhadap anak itu akanlah ada batas-batas dari gaji sampai dengan usia berapa dan usia berapa sampai kalau ada hal-hal yang mungkin menimbulkan kegagalan terhadap pendidikan anak itu dimulai dari standar batas usia berapa. Jadi kalau misalnya sekarang orang tua lebih banyak, anak-anak itu lebih banyak pandai, lebih banyak pengalaman, ilmunya lebih banyak. Tapi kalau misalnya kegagalan orang tua terhadap anak itu, mungkin menurut Bapak, saya mau menunjuk batas-batasnya atau tidak. Kalau misalnya tidak ada batas-batasnya kan kesalahan-kesalahan itu dari anak sampai sebaya jaga tahu dan tua, ya kiranya tidak ada kemampuan bagi orang tua untuk mendidik sampai batas-batas yang sama-sama usianya. Jadi kalau saya mohonkan itu batas usia berapa sampai dengan berapa, mungkin tanggung jawab berhasil dari kegagalan anak termasuk kegagalan orang tua. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Oke, matur suwun Pak Haji sami panjenenganipun. Coba rahimakumullah. Terus kita pilih mantu nggih. Pilih menantu mulai dari situ Bapak Ibu. Kita pilih menantu usahakan yang sekufu lah. Sekufu dari semua segi. Sekufu karena nanti proses anak kan dari menantu. Dari menantu akan dari cucu, dari anak-anak kita kan atau kita pilih jodoh kayak seperti itu. Bila kita memilih jodoh yang sekufu. Sekufu niku nggih dan dindun. Dan niku pinter dandan ngeten nggih. Dan niku pinter dandan. Din niku saya dunia maksudnya cantik, kemudian dunia bagus. Din niku pinter agama.
Yang paling pokok agamanipun. Terus kita memilih jodoh, kita pilih agama yang terbaik. Agama yang paling baik. Nah, makanya saat sampun milih jodoh, otomatis kita nanti insya Allah diberikan keturunan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mulai awalnya saya memilih jodoh, terus mungkin sampun lahirkan putra, dari situlah mulai pendidikan seorang ibu, pendidikan seorang anak dari mulai sejak kecil nggih, saking bayi niku wow. Bahkan saat masih mengandung bapak ibu niku sampun nilai. Saat mengandung apabila niki ibu-ipun rajin ngaos Al-Qur'an, Pak Isa mungkin lare coba bayi wonten kandungan ugi pinter ngaos. Oh sampun kula kata nggih wonten ngajeng nggih. Saat puasa sahabiah nipun memberikan ASI pun dibatasi. Kan itu merupakan pendidikan ya kepada bayi ini yang berarti saat di kandungan memilih jodoh, saat bayi di kandungan, saat sudah lahir pun nonton pendidikan terus. Memang jamaah formalipun niki formalipun ngantos ibaratipun selesai pendidikan sampai kuliah niki formalipun ngantos nikah. Ujung-ujungnya nikah, niki kan nak pun nikah, orang tua anak sampun menikahkan anak, niki sampun selesai, ibaratnya zaman selesai. Secara formalipun sampun selesai, tapi hakikatipun sampai akhir hayat. Niku batasanipun nggih awal hayat sampai akhir hayat. Mboten nonton batasipun berarti nggih. Secara non formal, secara formal pendidikan sampai selesai mondok, kuliah, sekolah niku beres tuntas semuanya lah. Selesai dengan pendidikan anak, selesai. Nah, sampun kan sampun dijabat tangan, sampun ikrar. Wahai anakku yang putri, anakku saya sudah pasrah kepada suamimu. Bapak suatu sudah pasrah, tapi tetap membimbing. Tetap bapak ibu, senajan toh putra putri kita niku pun dados tiyang ageng misalipun, kita kepada mereka tetap itu anak kita. Ngoten nggih. Senajan sudah rambutnya rekmanipun sampun petak niku nggih. Kita datang piyambakipun nggih tesih anak, namanya anak gitu kita dulang, seperti itu. Walaupun ini gue baca gitu, terus ngantos suku pun mawon secara boten terbatas kita tetap menganggap meskipun dia sudah pun pejabat, pun berpangkat, pun berbintang 4, pun mulai sekalipun tetap itu adalah anak kita, tetap atas bimbingan kita. Terus batasipun secara di luar yang formal itu sampai akhir hayat. Menawi formalipun mungkin sampai pernikahan. Terus niku Pak Haji. Monggo sanesipun ingkang badhe besok monggo nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan sangat proses yang mau nonton dari sahabat jihad terus pulangnya anaknya pun ageng enggak. Secara hukum pernikahan itu 3 bulan berarti sudah lepas dari suami istri. Tapi saya belum pernah dengar cerita sahabat atau ulama-ulama yang berjuang terus pulang tapi ada hukum pernikahan lagi. Nah itu apa memang harus menikah lagi? Ya sekarang saat ini mamanya lu orang Kalimantan tapi poso terakhir ini nafkah atau anak ibu ini kok berarti wis setengah tahun balik apa masih barang Bali. Nah itu apa perlu nikah lagi kok mboten. Waalaikumsalam. Nggih Bapak Ibu paham boten kula nggih pun firasat pas kula menyampaikan cerita niki kadosipun mungkin kula cerita niki kadosipun wonten ingkang mempertanyakan kok ternyata betul nggih. Nggih Bapak kula pun firasat. Wah niki kula sampaikan boten nggih kisah niki. Tapi pun paling mau kisah niki nggih kenyataan ya tetep kula sampaikan. Gambar maklumat datang kita. Niku gurunipun Imam Abu Hanifah. Lah niku Bapak Ibu, lah sakniki kita kan saking kauta rumiyin pas kita Musa, keluar min akan dengar ke bahasa Arab. Musa, labaik, angkah tuka wa zawaj tuka binti. Terus kalau ngejawab, qabil tu nikah wa tazwijaha bil mahril madkuri nakdan. Agak bahasa Arab Bu. Enjang menawi Bapak Ibu gadai putra mantu saking pondok dicek. Lalu sapa mboten niki mondoke tenanan apa mboten? Bapak mriko namung sari-sari tok. Sakit bahasa Arab mboten?
maaf derek sakit niki mbok menawi niku nak lah meniki ikrar nikah mawon mboten saged bahasa Arab dipertanyakan duwe mondoke jaru-jaru teng mriko kurang sungguh-sungguh niku misal. Nah terus niki masuk teng pertanyaan niku Bapak Ibu mungkin kan kita pas akad nikah niku enten sigo taklek nggih. Lha niku nek sigo semua untuk pembatasan. Nah zaman saat ini nggih kedah kados niku nek mboten kados niku mungkin ndak bablas. Nggih bertahun-tahun lah ternyata teng mriko nikah meleh. Lah sing teng mriki nggih sami. Ditinggal nggih sami nikah gadai garwa meleh. Terus niku keadaan sakniki ingkang kula niki teng lapangan kados niku nggih pangapunten. Lah sahabat rumiyin mboten Bapak Ibu nggih tetap setia ngeten nggih. Setia. Terus rumiyin hubungan pernikahanipun nggih kondur tetap mboten nikah meleh, tetap suami istri. Wong rumiyin sampun akad nikah dipun sampun. Nggih kados niku Pak, nggih. Terus niku nak jaman rumiyin memang derek KUA-nipun niku derek wonten. Terus derek wonten sigot taklik niku kados teng KUA dibatasi wong rumiyin betul-betul keadaan sangat aman. Ngeten nggih sangat aman, tidak mungkin seseorang akan mengkhianati istri ataupun suaminya ataupun istrinya diganggu orang lain betul mungkin Pak. Zaman mungkin sahabat itu nggih berarti aman sangat. Ngantos pambutan iki sebabipun enten ayat hijab enten kudu nggih. Terus rumiyin Khalifah Umar niku hawatos. Kok tiang Islam kok dereng kudungan niku hawatos. Khalifah Umar iso lah bakdo niku nembe turun ayat-ayat hijab surat Al-Ahzab niku nggih. Nah, atas Khalifah Umar ketika ngeten, seandainya ada seorang muslimah berjalan dengan hijabnya dari Mekah Mukarramah sampai negeri Yaman, maka dia akan selamat, tidak akan ada yang menggoda. Niku Pak. Berarti kan zaman itu sangat aman, nggih. Mboten wonten kegaduhan. Pramila nek kisah niki wonten nggih, wong rumiyin aman sanget. Nah, zaman sakniki waduh, ngapunten nggih ana niku boro-boro anu nggih perlu pun dijaga mawon kadang dereng aman. Wong mulih kok mboten dijaga niku. Nggih, niku Pak, nggih saiki pertanyaan. Kata pun masih ingin stres antar dulu. Maksudnya ya tadi itu dereng puas. Artinya uang situasi ini saat ini kita sudah psikotaktif di situ. Artinya kalau seseorang itu sudah bisa 3 bulan tanpa menikah, berarti kalau ketemu lagi apa harus nikah lagi apa enggak? Kan pertanyaannya seperti itu. Harus nikah lagi apa enggak? Karena ada psikotaktif tadi itu dalam sakit negatif. Artinya itu sudah mukul kan? Kalau 3 bulan berarti sudah suami istri itu. Apakah itu benar-benar harus dilaksanakan? Apakah kalau bercampur itu terlalu zina? Kan di situ nanti lagi. Makanya memang harus nikah apa enggak? Nah, kan zaman rumiyin berarti kan niku mboten nggih sampeyan iki nek zaman sakniki niku maksudipun nggih. Nek zaman sakniki karena kan sudah otomatis kontrak hitam di atas putih. Sama dengan itu sudah akad. Artinya perjanjian. Kalau sudah punya perjanjian berarti harus ditaati gitu. Memperbarui nikah. Karena kita belum pernah dengar yang kasus-kasus seperti itu yang berdekama ketemu lagi enggak. Jadi bagi haipun Bapak tahu nggih yang paling benar untuk yang paling mengetahui ilmunya tentang bab pernikahan. Napa niku wonten sigat nikah melih napa mboten nggih. Tapi kadosipun umumipun teng mriki mboten wonten umumipun. Nek kadosipun mboten wonten sigat melih. Tapi untuk yektosipun nek kita tanggal-tanggal datang Bapak kalau melih ingkang langkung memahami bab pernikahan niku Pak, ingkang berkaitan dengan sigat akik. Napa karena pekerjaan, napa karena sanesipun kan kedah wonten niku melih alasan. Mbok menawi Pak Ustaz. Nestle tidak sepakat kerja kan toko setahun 2 tahun kan atas kesepakatan itu
tapi sah. Pakai lunga dengan sendirinya tanpa bermasalah. Nggih. Nggih, terus niku kok menawi ke bahas. Nah, tindakipun kok memang karena nafkah, karena kesepakatan dan ada itikat dari keduanya boten. Tapi nak belas ngeten mboten kabar, itu ujug-ujug. Nah, iki kados niku. Ndak wonten permasalahan. Tapi untuk kejelasannya kita tanyakan kepada yang ahlinya, kepada Bapak KUA yang tiap hari membidangi itu nih, ini Bapak nikah. Oh iya Pak Haji. Gimana betul Pak? Enggak. Sakit tangan sudah balik. Hubungannya kali bawah itu. Masalahnya jadi lari untuk talak itu kan hanya suami. Dan pengajian Terus. Malah konten sing ngadakin nek wis talak KUA tapi suami tidak mengucapkan talak, ya hukumnya tetap sik bojone. Nah, artinya apakah kaitannya antara itu tadi dengan ketalakan tadi? Itu Pak Sabit Batul. Iya, sama-sama. Iya Bapak Ibu. Ibu-ibu menawi tesih datang bapak-bapak niku ampun langsung melonjak langsung balikan aku kepada ibuku. Pulangkan aku kepada ibuku nggih. Ibu-ibu nyuwun dipun kok datang dalam 1000 kali permintaan. Kalau suami tidak mengatakan apa-apa, tidak berlaku. Tapi pangapunten bapak-bapak, senajan boten soreh, dados tolak niku enten bahasa soreh, enten bahasa kias nggih. Nak soreh niku jelas mengucapkan tolak tuki salasan. Niku langsung bain Pak. Boten saged dados garwanipun mulih kecuali enten muhalil. Muhalil niku yang menghalalkan untuk menjadi istri lagi. Dan muhalil niku boten direncanakan. Kang, niku tak bayar 10 juta. Engko nikah dengan istriku ya, engko ditolak maneh engko tak bojone malih. Boten saged nggih. Nak muhalil niku tidak bisa disogok misalnya boten nggih muhalil kok disogok tidak bisa. Direkayasa tidak bisa. Lah, terus, nah suami ini betul-betul suami ini perkataannya sangat mandi Bu. Terus ampun ngantos ndamel bapak-bapak niki mengucapkan kata-kata yang ada sedikit sindiran. Kita itu ingin kembali ke orang tua. Misalnya pun ngeten, istriku engkau seperti punggung ibuku. Lalu niku nak sengaja Pak. Nak sengaja niku seolah-olah jatuh tolak setunggal niku Pak ampun. Kan pun nganggap istrinya seperti ibunya. Atau wes kono balik wae ning omahmu. Seperti itu Pak. Niku nak pas marah kok atas ucap seperti itu bahaya. Niat ataupun tidak niat kita tolak, itu hampir-hampir jatuh tolak. Bahkan ada pendapat yang mengatakan sudah jatuh tolak. Pramila bapak-bapak, misalnya pun kok tesik radi kali ibu radi bermasalah, bapak-bapak cepat-cepat mawon tidak ke masjid. Buat urusan dangu-dangu teng dalam. Mungkin tak malah runyah Pak langsung Bu pangapunten tak salah jan rumiyin teng masjid kalau niku. Insyaallah Pak Bu nggih. Mengke tak teng dalam terus Bapak ngendika setunggal kata, ibu-ibu pangapunten ngendika 10 kata. Bu. Aduh, Bapak kalah kali ibu tak ken ngendika niku langsung kalah. Boleh kita kalah mana kali ibu nggih. Langsung tidak masjid langsung salat hajat. Nggih nyuwun pangapunten boleh Bu, nyuwun pangapunten kali beto bakso. Niki Bu damel dahan. Nggih niku nggih. Wis tak padi wis. Insyaallah Pak niku ibu remen digombalin, remen dirayu. Nanti nak bapak mungkin dirayu meneh kan mungkin ibu takluk meneh ngeten. Saya kata sebelah bapak aku paham lah insyaallah kan bapak niku. Pramila nggih. Terus hati-hati nak masalah tolak mboten kenging kita sore jelas wong nyindir mawon mboten kenging. Napa meneh kok jelas. Soalipun pamit kalian bapak ingkang sore ngajas niku setunggal mengke jatuh tolak 1. Nah tolak 1 saged rujuk meneh, tolak 2. Tapi nah, tolak 3 sudah bukan istrinya dan harus ada orang lain, ada muhalil yang menghalalkan menjadi istri. Bahasane pun tengah hadis ngeten Pak riwayat nggih. Hatta taduqa usailatahu wa yaduqa usailataki. Iki Pak. Senajan tolak niku halal niku tapi paling dibenci dening Gusti Allah. Niku tolak Pak. Abghadul halali ilallahi atolak.
perkara yang paling dibenci oleh Allah, walaupun itu halal adalah tolak. Terus kita menghindari walaupun ini halal nanti kita hindari Pak nggih. Wah niku dituntut dening Gusti Allah. Bahasanya pun ini kuwi sehingga seorang putri, seorang istri itu merasakan madunya milik orang lain. Dan juga sama seorang suami merasakan madunya wanita orang lain. Seperti itu. Terus mboten kenging balen sadurung enten muhalil. Niku biasanya kan kamu nak balen abot Pak. Kadung penak kali niki misalnya pun nggih, mboten balen pramila monggo niku nggih kita jagi kalau saya itu. Kalau nak bab niki kalau kadang mboten purun bahas lah, pun lah kita bahasan sipun tapi niki terlanjur pun wonten pertanyaan nggih kita bahas mawon ngeten nggih. Kados niku. Nggih ngeten Pak nggih, pangapunten bahwa misalnya pun dereng anu nggih saged dipun teng. Senasipun kesehatan kan sih ibu-ibu. Oh sama sekali. Sampun Bu. Oh, sudah kedik meneh nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Ustadz ketika doa yang diutamakan tadi doa orang tua kepada anaknya, kemudian yang dijawab doa ketika di perjalanan. Yang saya tanyakan secara spesifik itu doa semua di perjalanan itu apa? Perjalanan yang menuju ke arah yang baik, perjalanan kita ke pengajian atau tidak haji atau yang bagaimana? Oh, nggih, siap. Leres nggih, oh enten tinggal doa ingkang mustajabah salah setunggal doa perjalanan nggih. Nah, pas doa perjalanan iki hanya perjalanan baik, Bu. Setelah perjalanan baik badhe tindak ngaos, meneh pas gerimis. Udah niku waktu mustajab, tindak ngaos nggih wedal mustajab. Double niku mustajabe berarti. Pas perjalanan haji, perjalanan badhe umroh, perjalanan silaturahmi ingkang mboten maksiat niku kelebet wedal mustajabah. Dan kelebet kosor salat jamak salat niku melebet saat perjalanan yang baik. Tapi nak perjalanan maksiat misalnya pun badhe niku wong Jogja yuk bobot Indomaret misalnya. Dan niku mboten kenging jamak salat. Mboten kenging kosor salat nggih. Wong maksiat kok kosor salat. Iki mboten kenging. Wong biasane nek kalian malah mboten salat gitu. Mboten mungkin wong maksiat kok malah salat. Oh, saat itu mencegah dari perkara yang keji dan mungkar. Nggih. Kados niku nggih. Terus ini untuk berlaku perjalanan yang baik saja. Dan berlaku untuk keringanan sholat niku khususnya. Nggih. Jika nggih, masalah pangapunten sangat Bapak Ibu, kalian mau lebih jawab niki andalan pun pernah katosipun tengah ulun aku nggih mugi-mugi berkah manfaat dan bersama sabudayanipun dan pangapunten sangat Mbak menawi kawula nggih matur nggih enten kathah kelentah-kelentahipun atur nyuwun pangapunten yektos kula mboten nyindir mriku niki damel mentung awak kula piyambak nggih mboten apa-apa niku damel wong kula nggih berarti damel kula piyambak mugi-mugi kemanfaatipun semoga mangkaten pada suatu tempat kita pengunjung datang Bapak semua acara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.